Nisoenggipa sakantikoba da·alni gitalgipa video-na pil·e anga sakantikon rimchaksona gita kusi ong·a, sakantikon rimchaksotaia. Ia video-de anga na·simangna angni busol dal ka·atgipako unboxing ka·emna mesoktaiatna gita am·enga. Anga ge·gittam bostuko order ka·ataha, angni order ka·atgipa bosturang da·alsal sokbaaha. Iako ia video-de anga na·simangna unboxing ka·emna mesokatgen. Ripengrang, na·simang agital ong·emna da·osa angni channel-ona re·baa ong·ode, angni video-ko na·simang nika ong·ode, subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe na·simang dakchakatna gita gualpanabe. Aro angni video-ko na·simang saksa sakgipinna watatna skani dongenchim watatna gita man·gen. Aro video-ko namnikenchim ong·ode na·simang like ka·emna angnaba support-ko on·na gita man·gen. Ripengrang, da·ode an·ching unboxing ka·emna bostuko niainajok, na·simang chakchikemna nisoaibojok. Aro na·songna joljol angni order ka·atgipa bostuko mesokatgen. Ia bag-ona bostuko chipe ra·bajok. Ia na·simang nikatenga ia. Ge·gittam donga. Iako da·o na·simangna rongtale mesokatgen. Ia ge·sa donga, ia ge·sa. Aro ia ge·sa. Aro ia ge·sa. Ia ge·gittam. Mai mai bostu ong·genchim da·o an·ching iako joljol kulimna an·ching nironganiko dakgen. Skanggipa ia chongipako kuli chenge ra·na an·ching. Ia mai bostu ong·genchim. Ratatgen anga iakon ia blade-chi. Ia ratatenga. Aro chibakoba ratatgen ia. Aro iako. Dongja. Ito garasajok. Ia. Nono bi·sani jutako order ka·ata, nono bi·sana. Angni nono bi·sana juta order ka·atgipa sokbaa ia. Irakgipa jutako order ka·atjok. Kuli nisongatna namama nangja. Ia. Ia. Silama silja, comment ka·emna comment section-o comment ka·e aganatbo. Namani namaien, sin·kari ganande. An·ching ge·sakoba kuline anga nanggen, iako dino chipe donatgen. Ia, di chipe donatgen. Ia. Ia ge·sara mai bostu ong·gen, iakoba an·ching joljol kulineako dakgen da·o. Iakoba ratatengaha anga. Apsan bostuankon iade, an·chingni nigipa apsan bostuankon. Colour-an apsan apsan daka. Dongjaha. Ia. Apsan bostu. Da·sio an·chingni nigipa apsan. Iara. Indiba ia silbat aro ia. Aro design-rang silbata, ga·subata ia. Ianimo. Ia. Namani namagenkon. Indiba iasa on·tisa tight ong·a daken ia, gital ong·ani giminro, rubber. Ia rakachakode namagen. Ia. 0-ni ja 3-ona namana ia. Namni namaigen. Ianibo. Aro ia. Na·simangba order ka·na sikengchim ong·ode iako order ka·na gita man·gen. Flipkart apps-o na·simang re·angbo. Damde bang·ja. 180-ma batabasan. Silade sila. Bi·saoba bi·sa bakgitchakni ian ganani juta. Aro dongkuenga. Da·o aro ge·sagipa bostuko an·ching jakkalgipako kulinaniko dakanggen. Iako da·ode dal·kalgipa bostuko an·ching kulinaniko dakanggen, iara main ong·gen. Name dake bilimna saiko on·ata bisongba. Iako andake rate ra·chengkuna. Ia. Ia, dongja. Bangbang ong·a rode. Da·ode an·ching iako nianganiko dakangskagen mo. Ia na·simang nikatenga mo ia. Bi·sani Huggies ne iade. Ini damara ianode damkode seade seja. 800 betaba ong·achim iani dam. Ianode bisong seataha. Iano dongama, iniko niate nina anga. Baita, baita. Ianoba dongja. Ia QR code-niko doke niusa iako, photo ka·e niusa iako nikgen. 800 betaba ong·achim. 840-ni ja·tima betama iani damde. An·ching iako joljol kulinaniko dakna mo. Ia kulitaha anga. Chingsa, chinggni, chinggittam, chingbri, chingbonga donga. 840-nima betabani. Iako chingsa kuli niatchengna, mairokom ong·gen, so·mingna so·mingja. Oh, iasa. Ia gitasa kuliani. Ia. Silade sila. Ianibo. Iani, me·chik bakrani dakpile so·oma. Cotton-ni. Ia. Iako nike dal·atna chonatnaba man·gen ia bottom dongani gimin ia. Nike mina. Nike. Ianibo. Dal·ona maiba choliaigen. Ian kangkari size ian. Iako chonani somoide nike mina iako tekna gita man·gen iako nike. Iako chonat rona gita man·gen iako nike. Nike mina. Ia. Nike mina. Silade sila. Ian 800-ni bostu ne. Ia kingbongade 850-ni bostu ian. Ian. Nono bi·sana panty order ka·atoen, Huggies. Ia. Da·al sarinan sokbagipa bosturang. Ia. Iarangsan ong·aia da·alni unboxing video-de, na·simangni ia video-ko chakchikbe nisoanina na·simang sakantiko mitela. An·ching ge·gipin angni order ka·atgipa bostu sokbajoko an·ching unboxing ka·emna an·ching nitaianiko dakanggen. An·ching ge·gipin video aro re·bagipa video an·ching grongtaianiko dakna. Sakantikon mitela aro bye bye.